Gundari seh panggungna maka kalimbubunta, Milala, Tarigan, Perangin-angin Bangun, gundari me panggungna. Bage pe kari ras puang kalimbubu, Kaban, Barus, bage pe ras singalo perkempun kaka e me Ginting. Jadi sekali tedis me kam kerina, ma bage? Ma bage me nde arihta, sekali tedis kalimbubu ras puang. Ya. Ai maka, bagem kalimbubu kami puang, i bas kaka enggo seh padanna ras Dibata, berekenndu dageken katandu man senina kami, man anak kami ras kempu kami kerina, gelah megegeh ia i bas penadingen kaka beru Saribu. Ai maka ibereken kami mi enda man kalimbubu kami, kalak Milala lebe, ma bage? Bangun lebe, maka Bangun kari lebe. Pesaindu dalan nina man kalak Milala, bage. Oke, ya, bereken dulu jadi, man kalak Bangun, toh. Pesah kami dage mi enda man bandu, kalimbubu kami, Perangin-angin Bangun. Apai kam si ngalokenca? Ya, ibegi kami beritana i bas nita nari nderbi, betul-betul kaget kami, karena memang sudah beberapa bulan yang lalu, mungkin 2-3 bulan yang lalu, saya bicara sama Gunawan, ya, dia cerita juga mengenai penyakit turang ini, tapi tidak dijelaskan secara rinci. Cuma waktu itu, Kak, cuma waktu itu dia bilang kaki sakit kalau nggak salah. Saya nggak menanggapinya lebih serius lagi. Tahu-tahunya kemarin mendengar berita kepergian turang ini, jadi betul-betul kami kaget. Maka terus kemarin saya bilang sama Nita, "Besok kami akan datang. Pokoknya kami akan usahakan datang." Kami banyak sekali kenang-kenangan. Sebelum COVID, saya sudah janji sama Gunawan, saya akan nginap di rumah Gunawan. Karena kami sudah lama, kami ingin bicara lama gitu. Dulu waktu Gunawan pertama kali datang ke Jawa ini, dia tinggal di rumah saya, di Klender. Cukup, ya, mungkin ada 1 bulan. Oh, Bekasi, Bekasi. Ya, Bekasi. Kalau sudah tua itu kadang-kadang. Jadi, begitu banyak kesan saya sama Gunawan, sama turang ini. Makanya mendengar berita itu betul-betul kami merasa kaget. Cuma satu hal yang membuat saya agak terhibur, saya melihat Gunawan itu, dia mempunyai iman yang kuat. Selalu pembicaraannya adalah masalah keimanan. Jadi, itu yang membuat kami dikuatkan. Karena itulah kehidupan. Kita semua akan pergi. Tetapi yang penting kita beriman. Oleh sebab itu, kepergian adik ini, ya, kita terima, itulah kehendak Tuhan, tapi Tuhan pasti memberikan yang terbaik. Tuhan memberikan kejadian ini karena Dia melihat bahwa Gunawan sudah mempunyai iman yang kuat. Jadi, ya, kami bisa menerima dan kami juga mendoakan kepada Gunawan dan, apa namanya, semuanya kita yang tinggalkan supaya diberikan kekuatan dan penghiburan. Si barem bage bas aku nari, bujur. Perpulungen si erceda ate, perpulungen si kelengi Tuhan, gia lit iluh i bas mata, tapi kita tidak lupa bersyukur sama Tuhan. I ja i bas dua wari si lewat, bibi beru Saribu enggo ngadep ku Tuhan. Tuhan enggo ncidahken kuasaNa nandangi bibi. Enggo sidah uga perjuangenndu, kam kila impal kami David rikut pe ras turang kami kerina. Enggo nge enda berusaha uga maka bibi enda pedas malem. Oke. Tapi Dibata enggo ncidahken kuasaNa bahwa kemalemen ate enggo icidahkenNa nandangi bibi E maka enggo isikapkenna ingan nandangi ia. Idah kami kam, kila kami, rikut pe impal kami, bage pe turang kami kerina. Kam adalah orang-orang yang sering dipakaikan Tuhan, ras tetep memang kam adalah anak-anak Tuhan, jadi idah kami memang i bas kam ermorah ate, kam tetap megegeh i bas kai kejadin bibi enggo ngadep man Tuhan. Iarapen kami maka jenda nari pe ku pudi rikut kam kerina sangkep nggeluh Sitepu mergana, teteplah kam erpengendes man Tuhan. Penghiburan, kekuatan yang sebenarnya itu rehna i bas Dibata nari. Maka kami pe kalimbubu notoken i bas penading bibi, kam pe kila kami rikut impal kami ras turang kami. Sehat-sehat kam, ipasu-pasu Tuhan, gia bibi enggo lawes nadingken kita. Enda me kuakap nca kata banci si peseh kami, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Ya, bujur. Gia iluh i bas mata. Bagenda me ipala-palai kami sitik erbelas. Rikutken budayanta kalak Karo. Jadi, kami enda kerina kalimbubundu, termasuk Sembiring mergana si nterem si rulo kerinana. Labo beluh kai pe kami beluh ncibalken kata, kai si payo i bas paksa enda. Saja man kam anak beru kami i bas paksa enda. Enda me kami ncidahken ayo. Kami kalimbubundu Sembiring mergana kerina, nuduhken ikut ermorah ate, erkiteken ja Ribu Metiu enggo lawes ningken kita. Tentu i bas adi enda kita selaku manusia da kam. Ia lit nge enda pergogoen i bas kita. Khususna bagi teman geluhna, belahan jiwana kandu itadingken. Tentu enda lit nge enda ukur ermorah ate si mendalam ia. Tapi bagem peraten Dibata enggo jadi. Kekelengenndu ngarak-ngarak Ribu enda enggo idah gejapken kami, idah kami gua atendu kelengen. Asa mampundu enggo ilakokenndu. Idah kami nge bagi Bapa Metiu pe. Enda me kita budayanta Metiu. I bas kita kata ruak si paksa pe, i bas kemorah ateta, ceda ateta, kita selaku kalak Karo. Banci denga kita ersada kerinana. Enda me sada keriahen i bas budaya kalak Karo. Jadi enda me kuakap, ya, kekelengenndu enggo ersibar, ngarak-ngarak nandendu, Ribu Metius enggo cedehkenndu. Enda maka peraten Dibata enggo seh, ma bage ia, kuakap la kam ernahan-nahan, uga ngupayakenca maka Ribu Metius enda banci malem beraktivitas kembali. Enda da kam ioge kami nge enda kerinana. Jadi, enda me kuakap sitik banci belasken kami. Enda me kami kalimbubundu Sembiring mergana si rulo kerinana. Ncidahken ayo tanda kami erceda ate, morah ate kami i bas kelawesen Ribu Metius. Bujur ras mejuah-juah kita kerina i bas penadingken Ribu Metius. Selamat jalan Ribu Metius menuju rumah Bapa. Perpulungen si erceda ate. Bas paksa enda, enggo ka tegun kami kalimbubu Tarigan mergana ngerana nehken ikut erceda ate i bas kelawesen turangku i tengah-tengah jabu, Sitepu mergana. Dat kami berita i bas silih Bapa Prima, piga-piga kali berita seh man kami, kami tetap prihatin. Kami pe ikut ertoto kerina, terlebih Tarigan mergana rikutken kategorial Saitun, ibaba kami i bas doa, i bas toto. Maka silih Dibata kita si ngaturkenca bas kegeluhenta. Bage ka pe idah kami makana kam tetap semangat teguh kerina ras permen kami, Pak. E maka kami pe bas Tarigan mergana kerina enda, kami kalimbubundu, ikut erceda ate bas kelawesen turangku impal. Pesan kami maka kam percaya ras tek kal kami. Arah kinitekenndu tetap kuidah kami paguh silih. Paguh kam kerina ras permen kami. Enda sada keriahen bas kami kalimbubundu Tarigan mergana. Maka bas kami pe pang kami nyaksikenca maka kam nge sebagai contoh i tengah-tengah kami kerina, i tengah-tengah kempu, i tengah-tengah anak, ras tengah-tengah jemaat. Kam contoh kami kerina. Enggo piga-piga kali nanambindu pemesaren bagenda, enggo kam tahan uji impal, enggo ngasup kam kerina ngalo-ngalo enda kerina. Enda me pelajaran bas kami. E maka, ola ndekahsa kam erceda ate, serahken kerina ku bas peraten Dibata, maka Dibata tetap si nemani dingen si bere si nggegeh man bandu, bage pe man permen kami ras kempu kerina. Bagenda me kata sitik man kami, selamat jalan, selamat jalan kataken kami man turangku, Dibata si njemput ia ras Dibata ka pagi ia i surga. Enda me sitik kal kata kami man bandu impal, man bandu bebere kami kerina pe, enda me kata kami sitik. Sibujur tabi ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Perpulungen si rate ceda, kami pulung Tarigan mergana, kalimbubundu i bas panggong enda, makana kami pe kerina rate ceda i bas kelawesen turang kami. I ja i bas wari si nderbih, enggo ngadap ia ku Tuhan Dibata. I bas sada enda, ceda ate kami, kalimbubundu Tarigan mergana. E maka i bas sada enda, kam pe megegeh kam, sehat kam, bage pe ras bere-bere kami David. Sekalenda bagenda me panggong sialoken kami Tarigan mergana. E maka i bas sada enda sitarohken kari turang kami ku inganna si rasa lalap. Kita pe sehat mejuah-juah tadingkenna, ras kam pe kerina anak beru kami. Sehat kam itadingken turang kami beru Tarigan. Gelah je pagi teridah gua kuasa-kuasa Tuhan si cidahkenna man banta. E maka mindo kami persada arihndu kam kerina Sitepu mergana. Gelah arah sada e pe pagi teridah kemalemen ate i bas Dibata nari. Bage me ning kami i bas kalimbubundu Tarigan mergana, nterem kami, enda kerina kata enda kata tambahen. Sekali nari kataken kami selamat jalan man turang kami beru Tarigan. Endam kata tambahindu kerina senina kami. Perpulungen si erceda ate. I bas nangkin-nangkin matawari enggo kami pulung jenda turang. Ande bekas pendidiken turangku. Anak kalak beru kami Sitepu mergana. Gia kaka enggo lawes nadingken kita. Tetap nge kita ngataken bujur man Tuhan kerna penakit si nialamina enggo me itanggung Tuhan. Maka Tuhan nge enggo mersan kinigelut bas kakena enda. Jadi enda kerina man kam bere-bere kami. Ja pagi dahndu, gia nandendu kari si tarohken anakku. Tah uga pagi bapandu ola lole je. Apul-apulindu, ola sempat ia jadi sakit bebere mamana. Sebab bapandu em jadi indong kari bas tengah-tengah jabundu, anakku. E makana tetaplah kam pepalem pasah pusuh bapandu, tah uga kari ia lola-lola. Kamlah je tetap si mereken penghibur man bana gelah ia banci terapul. Jadi bas e, man kam kerina kam Sitepu mergana si lit bas Jakarta enda, bas Tangerang enda. Ersadalah ban arihndu, anak beru kami. Gia kakenda pe lanai je, tetaplah persadandu abang enda, ola tereteh kaka lanai je. Sebab teh kami dahndu kita erdauh kuta nge enda kita. Jadi bas e emca pesan man bangku man bere-bereku kerinana. Tetaplah kam turang mamana. Bapandu e kelengi, sadalah arihndu, ola kam rubat-rubat. Jadi kam pe ola kam lupa tetap lako mbereken kabar man kami gia kami ndauh bas kuta ndai nari. Kami tinggal bas Batam. Jadi berekenndu sur kabar. Tah uga kari bapandu la sehat nakku, ngata ka kam ku jenda, gelah kami pe banci reh lako ngapuli bapandu gelah meter ia sehat. Sebab bapandu enda pe idah kami kurang enda sehatna. Jadi bas e ertoto kita man Tuhan, gelah tetap Tuhan mereken pasu-pasu, Tuhan tetap mereken kesehaten. Ola lupa kita ertoto man Tuhan, sebab Tuhan e nge si pengapul si tuhu-tuhuna. Memang enggo melala kata apul, kata pedah si nikataken i bas temanta kerinana, tapi kata pengapul si tuhu-tuhuna si rehna bas Dibata nari. Jadi bas e tetap kita ertoto man Tuhan, ola lupa ngataken bujur man Tuhan, gia kaka la lit, ia enggo senang akapna. Jadi si tarohken pe kari ia, adi banci, ola nai sitangisi ia bas kuburen, taburken saja bunga, sebab ia enggo rembak ras Dibata. Ia enggo rembak ras Prima, enggo rembak ras bapa ras nande bas kuta. E maka alu si e aku ngataken sibar bage me ngerana, kata kenda kata tambahan, lit denga sembuyakku nambahisa. Bujur. Perpulungen si kelengi Tuhan. Pasu-pasu Tuhan kita pulung lako ndungi adat Ribu bas waktu enda. Maka ngerana aku man turangku, sehat kam, sabar kam turangku, Dibata si nemani kam, ula sakit. Bage pe man Kela ras Fitri. Tetap nakku, Ribu sudah puas, sudah mengaku Tuhan Yesus adalah Tuhannya, luar biasa. Jadi buat Fitri nakku, kam harus perhatikan Bolang, makannya, kesehatannya, kamlah ganti Ribu sekarang nakku. Jadi nggak ada capek, nggak ada ini, selalu kam perhatikan Bolang. Itulah pesan mama. Buat bebere kami, Pesti sama Ningsih nakku, sudah puas kam rawat Ribu kan akhir ini. Jadi nggak lagi kurang begini, kurang begini. Sudah kam utarakan, udah kam kasihi, udah kam layani Ribu, sudah puas ya nakku. Pulang pun nanti kam, Tuhan Yesus nemani perjalananndu. Teruskan kehidupanndu, karena Tuhan Yesus yang menghibur. Ya. Jadi buat kempu kami Matthew sama Stefani, kalau pulang sekolah nakku, temuin Bulang, ngomong sama Bulang, supaya Bulang tidak sakit. Itu harapan Tigan, karena Tigan pun jauh di Pondok Labu. Jadi kalau Matthew sama Stefani sudah selalu ngobrol sama Bulang, pasti Bulang sehat. Itulah harapan kami, ya. Jadi man bandu pe, bibina, duana, sehat ka kam. Gelah banci kita usur jumpa. i bas meriah. Ribu enda enggo dung dahinna, enggo sitarohken pe kari ia, enggo ringan ia i Pardis, lako nimai Tuhan Yesus pagi datang yang kedua kali. Jadi kita yakin dan percaya itulah imannya Ribu pada saat ini. Jadi kita nggak ada rasa khawatir karena Ribu adalah anak Tuhan Yesus. Itulah pesan kami, Tuhan Yesus yang menemani, memberkati semuanya supaya berjalan dengan baik. Bujur.